La wä yɛ ram mi gɔaa kɛ ram mi jiɛk. Ram mi gɔaa, yɛn a lo̱k yɛn a gui̱ci ɣöö ram mi mɔ mi ŋut kɛn lan lat ɔ i̱ dɔ̱ŋ bɛ ram mi daan te wi̱i̱ dun i̱ dɔ̱ŋ bɛ lɛ bi lɛny. La ba gui̱cɛ kä ɣöö ram mi daan tekɛ yɛ kɛɛl ɛ jɛn ɛ gɔaa ni jɛn. Ram kɛl dɔ̱ŋ bɛ ko̱o̱t ɣöö bɛ min cuali revenge bɛ bi lat. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ca kɔn cieŋ a jiäk kɛ gua̱a̱th ëëdan dɔ̱ŋ bɛ go̱r bɛ mi jiäk bɛ bi lat. Ram ɛmɔ wa jiäkni jɛn kä ram ɛdan ti wi̱i̱ kɔam ni wän. Ŋuɛ̈n ram ti wi̱i̱ kɔam ɔ kɛ ɣöö derɛ mi gɔaa derɛ luäŋ kɛ lätni kɛ ɣöö jɛn cɛ rik cɛ kɛ nɛn. Cuanɛ ram mi gɔaa cuanɛ jɛ woc kɛ ram bi lätni kɔn ɛ jiäk run. Wa ram mi kui̱ny ŋuak la̱ny jɛ ram mi cu ŋuak ŋa̱c. Ca lar nɛ ram mi ca dap kɛ nhiam leny ram mi a ka̱n dapni. Kɛ ram mi te nhiamɛ cɛ tëk cɛ ŋa̱c, cɛ tëk kɛ experience, cɛ ŋuan ti ŋuan cɛ ŋa̱c. So kɛ kui̱c ɛmɔ canɛ mi dan te nhiamdan canɛ jɛ nhɔk. Canɛ encourage ni jɛ, canɛ advice ni jɛ kɛ bɛ mi gɔaa bɛ la lɛt. La jɛ dapkɛ ɛ kui̱c ŋɔak duŋni mi ci ben raar. La ŋuani la ka ben a ŋäci kɛ tin kɔn ti ci nɛn kɛ waŋdu. Bia tekɛ mal.